Шкулсем ҫӗклеҫҫӗ, фельдшерпа акушер пункчӗсем хӑпартаҫҫӗ, ҫулсене юсаҫҫӗ тата ытти те. Наци проекчӗпе нумай ӗҫ пурнӑҫланать. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура кӑҫал наци проекчӗсемпе мӗнле тӑрӑшнине тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикинче 12 наци проектне пурнӑҫлассипе тимлеҫҫӗ. Вӗсем шайӗнче тата регионти 48 проект пурнӑҫланать. Иккӗшӗнпе цифра экономики валли кадрсем хатӗрлесси, ҫамрӑк профессионалсем, ӗҫсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Наци проекчӗпе тимлессипе Чӑваш Ен Атӑлҫире пиллӗкмӗш, Раҫҫейре 21-мӗш вырӑнта тӑрать. Демографи, культура, цифра экономики, туризм проектсемпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ. Ку наци проекчӗсемпе чӑн малтанах ӗнтӗ эпир Раҫҫей Федераци правительствипе пӗрле ӗҫлетпӗр. Унсӑр пуҫне вӗсем, паллах ӗнтӗ, Раҫҫей Федераци Президенчӗ пуҫарнӑ май халӑхӑн пурнӑҫ условийӗсене вӑхӑтра тата питӗ туйӑмлӑ ылмаштармалли тӗллев пирӗн ҫак ӗнтӗ наци проекчӗсене тивӗҫтернӗ чухне. Пӗлтӗрхипе тата унчченхи ҫулсемпе танлаштарсан наци проектне пурнӑҫа кӗртсе пырас ӗҫ пахалӑхӗ самаях ӳсрӗ. Ӳсрӗ кӑна мар, тата ӑна, паллах ӗнтӗ, эпир хӑвӑртрах туса пынине ҫынсем те туйни савӑнтарать пире. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе малалла та ҫавӑн пекех хастаррӑн пурнӑҫа кӗртсе пыма хамӑр умра тӗллев лартса малалла та ӗҫлесе пырӑпӑр. Наци проекчӗсене республикӑра пурнӑҫлама кӑҫал 20 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсенчен 8 миллиард тенки федераци укҫи. Хальлӗхе укҫан 30 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку нумайрах та. Вӗрентӳ енӗпе паян ултӑ проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри сад микрорайонти шкул. Ӗҫсене 70% вӗҫленӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем проектпа Шупашкарта Граждански урамӗ юсанать. Ӑна кӑҫал уҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци проекчӗсемпе тата та тимлӗрех пулмаллине, объектсене вӑхӑтра вӗҫлемеллине каларӗ. Ҫавӑн пекех вӑл тӑвакан ӗҫсем пирки халӑха ӑнлантарсах тӑмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Николай Скворцов.